Zivuliwe iinkolo. Nanyana kunjalo, kunabafundi abasazokuhlala ekhaya amalangana ngonobangela wokuthi abakazifumani iinkhala zokufunda. Ziyi-800,000 iimbawo zika-2023 ezifunyenwe mNyango wezeFundo esiSekelo. Kanti iimphathimandla zefundo zithi sezifake pheze i-90% yabafundi eenkolweni. Iimbawezi zibala hlangana ama-grade 1 nama-grade 8 nalabo abasuke eenkolweni nofana eemfundeni ezinye baya kezinye. They've been able to successfully place more than 800,000. There's 1,500, and I want to admit one is one too many. They have to deal with 1,000. So we shouldn't create an impression that the 800,000 that have been placed, there were problems. Yes, there were problems. The 1,000 that is outstanding, that is all over in the provinces, we commit that within the next 10 days we'll sort out the 1,000. UMotshekga bekakhambela iinkolo zeGauteng, kanti ubuyele godu wayokuhlola nesikolweni esiseCosmo City asivula ngo-2007 nakasisengusomkhandlu wezefundo. Nakusenjalo, undunankulu wesifundesi uPanyaza Lesufi nosomkhandlu wezefundo uMatume Chiloane bona bebaGa-Rankuwa ePitori. Ababelethi bama-grade 1 babonakele bathabile nabaphekelela abantwana babo kokuthoma ngemaklasini, kodwa ukufaka iimbawo zokufunda ngehlelo le-inthanethi kuragela phambili nokuba sitjhijilo. I don't think the process was clearly explained, but I then got the principal involved along with somebody who was working at the district. And the one thing that I'll say stood out is how the principal was involved in it. Fortunately, I'm still young. I'm able to use smartphones. But for old parents, like if it happens that my mom has to apply for my child, she doesn't know anything. Nanyana urhulumende akatelela ukuthi ihlelo lokufaka iimbawo nge-inthanethi lisebenza kuhle nje, kodwana ababelethi babantwana abangakafumani iinkolo nanje basakhulelwe zinhloko.